Je tournais au coin d'une obscure rue voisine quand s'appuya mon ombre à mon bras. Ce vêtement fatigué voulait être porté. Et la couleur néant me dit « Tu es de l'autre côté ». Je vais et viens dans la chaleur de la chambre. Les fous braillent dans le couloir avec les oiseaux noirs du dehors au sujet de l'avenir. Nos plaies brisent les temps mauvais, mais les horloges avancent lentement. Je lave ma lessive. Plus d'un mourir chante en la chemise. Ça et là, la mort contrepoint. Les persécuteurs ont eu recours à l'hypnose pour l'insinuer dans la trame et le tissu, en son sommeil, accueille consentant. Derrière la porte, tu tires le cordon de la nostalgie jusqu'à la venue des larmes, source où tu te mires. Nous tressons ici une couronne. Certains ont des violettes de foudre. Moi, je n'ai qu'un brin d'herbe, plein du langage silencieux qui sème l'air ici d'éclairs. Si désespérément tu appelles ce nom unique dans les ténèbres, attends un instant encore et tu marches sur la mer. L'élément imbibe déjà tes pores, tu descends et tu montes avec lui. Bientôt tu seras retrouvé dans le sable, hôte attendu. Tu voleras jusqu'aux étoiles et te consumeras le feu des retrouvailles. Silence. Silence. Éventrer le temps sur l'ambre de ta face, l'orage nocturne avance en flamme, mais déjà l'arc-en-ciel bande ses couleurs sur l'arrière-plan strié de consolation. Ton nom est perdu pour toi, mais le monde accourt pour t'en offrir un choix magnifique. Tu secoues la tête, mais ton bien-aimé pour toi, dans une meule de foin, un jour trouve à l'aiguille. Écoute, déjà il t'appelle. Les lits sont préparés pour les douleurs, le linge est leur confident. Elles se battent avec l'archange qui jamais ne cesse d'être invisible. Un souffle chargé de pierres cherche à l'air libre de nouveaux chemins. Mais l'étoile crucifiée toujours retombe comme un fruit mûr sur son linceul. Papillon. Quel splendide au-delà, épeint sur la poussière de tes ailes. Par le cœur en flamme de la terre, par sa coquille de pierre, tu fus hissé, trame d'adieu aux dimensions du périssable. Papillon, ô bonne nuit de toutes les créatures, les poids de vie et de mort avec tes ailes s'inclinent sur la rose. Qui se flétrit de sa lumière, mûrissant vers le soir. Quel splendide au-delà, épeint sur la poussière de tes ailes, quel signe royal dans le mystère de l'air. Le cygne.
rien sur les eaux, et déjà est suspendue au battement des yeux la figure d'un cygne qui s'enracine dans l'onde, grimpe et de nouveau s'incline, absorbant la poussière et prenant avec l'air mesure de l'univers. De temps en temps, c'est comme un galop de flammes par notre corps, comme si intime encore était son union avec le début des constellations. Avec quelle lenteur nous resplendissons de clarté. Oh, après combien d'années sidérales, nos mains se sont-elles déployées pour la prière? Après combien nos genoux mis à terre et notre âme ouverte afin de remercier. Quand la chambre sous la protection de la maladie je quitterai, libre de vivre, de mourir, l'air de son baiser de bienvenue ayant profondément comblé la bouche jumelle, alors je ne sais ce que ma part invisible voudra désormais faire avec moi. Princesse du deuil, qui pêche vos tristesses? Où le lieu de vos funérailles? Quel détroit vous pleure dans l'étreinte d'une patrie intérieure? Votre sœur, la nuit, prend congé de vous. Dernière amante, vous, mes sœurs, pardonnez. J'ai accueilli votre silence dans mon cœur. Y habitent et souffrent les perles de votre souffrance. Y palpite le chagrin, si bruyant, si déchirant, perçant. Une lionne chevauche les vagues de l'océan, lionne des douleurs qui depuis longtemps a donné ses larmes à la mer. Dans la forêt ensorcelée, à l'écorce arrachée de l'existence, où des traces de pas saignent, des énigmes en feu s'épillent, captent des communications venues des chambres mortuaires. Derrière elles se montre la double vue, l'alliance secrète est conclue. Rue, voiture, pied. Qui sait encore qu'il se promène sur une étoile, qu'il est debout sur un bol de flamme, langue furieuse jusqu'à l'explosion, qu'il touche de son pas la géologie des nuits. Quand celui que le sommeil a égaré de la fontaine du matin s'élève, chargé de fautes, il ne sait pas que l'empêtre encore l'habit de nuit de la chrysalide, car il n'a pas encore vécu sa prénaissance, ne s'est livré à sa mort. Tout est en devenir, cligne le papillon. Entre-temps, l'amour parfois voyage dans la clarté qui brise en éclats toute nuit protectrice. Trompette, lumière du jugement dernier, de ses ailes d'aigle frissonne le corps, entraîné trop haut. Cœur des rescapés. Les rescapés que nous sommes, dans les eaux desquelles déjà la mort taillait ses flûtes, sous les tendons desquels déjà la mort frottait son archet, nos corps persistent à s'en lamenter de leur musique mutilée. Les rescapés que nous sommes,
Devant nous, dans l'air bleu, toujours pendent les cordes tressées pour nos coups. Toujours s'emplissent des gouttes de notre sang les sabliers. Les rescapés que nous sommes, toujours nous rongent les vers de l'angoisse. Notre constellation gît, ensevelie dans la poussière. Les rescapés que nous sommes, nous vous demandons de nous montrer avec lenteur votre soleil, de nous conduire à petits pas, d'étoile en étoile, de nous laisser réapprendre doucement la vie, d'un chant d'oiseau, d'un seau qu'on emplit à la fontaine. Mal scellée, notre douleur pourrait jaillir et nous emporter dans son écume. Nous vous demandons de ne pas encore nous montrer un chien qui mord. Il n'est pas impossible que nous tombions en poussière, que sous vos yeux nous tombions en poussière. Quoi donc maintient ensemble les fils de notre toile, nous qui avons perdu le souffle et dont les âmes vers lui avaient fui les ténèbres bien avant qu'on ne sauvât notre corps dans l'arche de l'instant. Les rescapés que nous sommes, nous pressons vos mains, nous reconnaissons votre regard. Mais seuls les adieux nous maintiennent encore ensemble. Seuls les adieux dans la poussière nous maintiennent avec vous. Paysage de cris. La nuit, quand l'agonie sépare ce qui fut cousu, le paysage de cris déchire le ruban noir. Sur Moria, abîme de falaise vers Dieu, flotte le drapeau du couteau sacrificateur. Le cri des cœurs est fils d'Abraham dans la grande oreille de la Bible conservée. Oh, ces hiéroglyphes de cris gravés sur la porte qui livre accès à la mort. Coraux de plaies jaillis des flûtes gorges brisées. Oh, aux mains, aux doigts où pousse la peur, enfoncée dans les crinières qui mugissent du sang sacrificateur. Cris conservés dans les ouïes arrachées des poissons, vrille de douleur des plus petits enfants et des râles de vieillards qui se propagent dans l'azur entraînés de feu. Cellules de prisonniers, de saints, tapissées du dessin cauchemardesque des gosiers. Enfer fébrile de bons enchaînés dans la niche à chiens de la folie. Tel est ce paysage de cris. Ascension de cris hors des barreaux osseux du corps. Flèche de cris lâchées des carquois sanglants. Cris de Job aux quatre vents et cris prisonniers du mont des Oliviers, comme l'est du cristal l'insecte terrassé d'impuissance. Ô couteau de soleil couchant, lancé dans les gorges, où s'élèvent de terre les arbres du sommeil qui lèchent le sang, où le temps se détache des squelettes, à Maïdanek et à Hiroshima. Cris de cendre issu de l'œil visionnaire, torturé jusqu'à la cécité. Œil qui saigne dans l'éclipse déchiquetée du soleil, suspendu dans l'univers pour être séché par Dieu. Tous les pays ont sous mon pied enraciné leur grande terreur qui pendent, puis à chaîne, vieux et lourd, et toujours encombrant le soir le verbe meurtrier. Ainsi je ne peux être que dans la chute. Quand vint le grand effroi, je me trouvais muette, poisson avec le flanc funèbre tourné vers le haut. Des bulles d'air récompensaient le souffle en lutte. Tous les maux fuyant en leurs caches immortelles, où la force procréatrice doit épeler leur naissance stellaire, où le temps perd son savoir dans l'énigme de la lumière.
tout droit dans l'extrême, pas de cache-cache avec la douleur. Je ne peux que vous chercher quand je prends le sable dans ma bouche pour goûter ensuite la résurrection. Car vous avez délaissé mon deuil, vous vous êtes séparés de mon amour, vous, mes aimés. Toujours à encercler le front, l'âpre horizon de la maladie, avec la sédition furieuse du combat, la corde de sauvetage jetée dans l'abîme pour saisir ce qui se noie dans la nuit. Oh, ah, oh, ah, berçante mère des voyelles, les mots ont tous sombré. Des pierres tu as portées, assemblées, puis arrachées. Baptême de blessures et de nouveau portées. Car tel était le mode du martyr ordonné par la mort. Tu as chargé sur ton épaule un point de l'univers où le discours des hommes passe le jour à dormir, où l'âme délicate, le soleil, perd son or. Dans ta main tu as pris la pierre qui vit la danse intérieure, et laisse en poussière se désagréger la nuit où commence l'errance sans nom. L'enfer est nu de douleur, cherché, privé de langue. Cherché, passage dans la nuit des corbeaux, encerclé par tous les déluges et les âges glaciaires, peindre l'air de ce qui pousse derrière la peau, le pilote décapité par le couteau de l'adieu, le bruit du coquillage se noie, zou. Cœur des nuages. Nous sommes gonflés de soupirs, gonflés de regards, nous sommes gonflés de rire, et parfois nous portons vos visages. Nous ne sommes pas loin de vous. Qui sait combien de votre sang monta jusqu'à nous et nous colora? Qui sait combien vous avez répandu de larmes par nos pleurs? Combien de votre nostalgie nous façonna? Nous sommes des joueurs funèbres qui vous habituons doucement à la mort. Ô gens sans expérience, qui la nuit n'apprenez rien. Nombreux sont les anges qui vous sont donnés, mais vous ne les voyez pas. Cœur des arbres. Ô vous tous qu'on pourchasse par le monde, notre langage comme le vôtre est mélange de sources et d'étoiles. Vos syllabes sont fabriquées de notre chair. Nous sommes ceux qui errent vers les hauteurs. Nous vous connaissons. Ô vous tous qu'on pourchasse par le monde, aujourd'hui l'homme biche est pendu à nos branches. Hier, le chevreuil colorait de rose l'herbage autour de notre tronc. L'ultime angoisse de vos traces de pas s'efface en notre paix. Nous sommes cette aiguille de cadran solaire avec laquelle joue le chant d'oiseau. Vous tous qu'on pourchasse par le monde, nous vous aiguillons sur un mystère qui commence avec la nuit. Danseuse, danseuse, virginalement, tu reçois de l'espace des aveugles la nostalgie croissante des jours lointains de la création. De ton corps et ses rues de musique, tu t'abreuves d'air, là-bas, où le globe terrestre cherche pour naître un nouvel accès.
par les laves de la nuit, comme des paupières qui doucement se délient, le cri originel du volcan de la création papillote. Dans les ramures de tes membres, les prémonitions bâtissent leur nid gazouillant. Comme une vachère au crépuscule, tes doigts traient les sources cachées de la lumière, jusqu'au moment où, transpercé par la torture du soir, tu livres tes yeux à la lune pour sa veille nocturne. Danseuse en mal d'enfant, toi seule porte au cordon ombilical que tu caches sur ton corps le double bijou hérité de Dieu que sont la naissance et la mort. Oubli. Oubli, épiderme, qui emmaillote le nouveau-né, en même temps que linceul prêté par les blancs dormeurs à d'autres trépassés. Et pendant ce temps, sur le dernier isthme du sang, la sirène retentit et le matelot noyé chante, où, sur le chemin sableux, des empreintes s'échappent de labyrinthes nostalgiques, comme des escargots déchiquetés, ne portant que du vide sur leur dos. Derrière le crépuscule, une musique de merle, et les morts dansent, épis fleuris de la brise, comme les ailes d'abeilles qui s'échappent du cercueil de cristal. La fuite irradie son or à travers les tombes, et avec sa nostalgie en lambeaux, elle fondra sous un feu de miel quand la nuit se jettera enfin sur le bûcher. Dans ma chambre, où sont mon lit, une table, une chaise, la cuisinière, l'univers s'agenouille comme partout pour être délivré de son invisibilité. Je trace un trait, écris l'alphabet, peins au mur la sentence suicidaire sur laquelle bourgeonnent aussitôt les naissances nouvelles. Je tiens fixé à la vérité les étoiles. La terre alors se met à marteler. La nuit se dénoue, tombe de la mâchoire comme une dent morte. Je le vis sortir de la maison. Le feu l'avait brûlé, mais non consumé. Il portait un cartable de sommeil sous le bras, lourd de lettres et de chiffres à l'intérieur. Toute une mathématique. Sur son bras était marqué au fer le numéro 7337. Les chiffres étaient tout mélangés. L'homme était arpenteur. Déjà, ses pieds se soulevaient de terre. Quelqu'un au-dessus de lui l'attendait pour construire un nouveau paradis. Mais attends un peu. Bientôt, tu reposeras aussi. Partout prisonnière, la rue que je longe, les voitures que j'évite,
empaqueter les emplettes. Tout est transparentes échappées en vos domaines. Mon pied trébuche, le blesse, un détour en vos demeures. Déborah a subi les piqûres des étoiles. Elle a chanté pourtant des chants de victoire quand les montagnes se liquéfièrent et que sur des ânes resplendissants passa la troupe de cavaliers semblables à des devins. Mais le silence est la demeure des victimes. Désespoir, tes lettres comme des allumettes, crachant le feu. Personne n'arrive à la fin sans traverser l'andouillé de tes mots. Région désolée, lieu de la claire démence avant qu'il devienne sombre. Enfant tardif du vivre, prématuré du mourir, sans havre. Quête déchirante qui frôle le secret du Messie invisible avec sa nostalgie sauvage. Nous tombions dans le gouffre d'abandon de l'adieu à l'envers, noir déjà comme des ombres, offert vers le dehors dans l'étain. Voici. Voici qu'il saute, ce siècle, hors de son calendrier de mort écaillé. Voici qu'il siffle aux cheveux de Bérénice, dans l'éclair d'un coup de fouet. Voici que la tête d'Adam s'est ouverte, qu'elle monte en palpitant par le mince tracé de l'air. Et ce sont les 7 jours de la création. Voici qu'avec peur, une graine jaillit rapidement sur un doigt d'homme. En son bec, l'aigle porte son air. Le lamier des lèvres virginales a donné un dernier baiser, puis la mort a fauché la récolte du vent. Les astres déraillés ont pris la teinte des ténèbres nocturnes. Délivrés, les 5 sens éclatent comme des fusées. Et le silence est un nouveau pays. Ne demande pas où ils vont, à ceux qui furent soustraits à la mort. Ils finissent toujours par prendre le chemin de leur tombeau. Le pavé de la ville inconnue n'a pas été posé pour qu'y chantent les pas du fugitif. Les fenêtres des maisons où se reflète une ère terrestre, avec pour ciel celui des livres d'images aux tables abondantes et généreuses, ne furent pas polies pour des yeux qui à sa source ont bu l'effroi. Monde, un fer dur a brûlé les plis de leur sourire. Ils aimeraient aller vers toi pour le simple amour de ta beauté. Mais fleurs coupées se fanent tous les chemins à mesure qu'avance la patride. Dans les contrées inconnues, nous avons pourtant gagné une amitié, celle du soleil couchant. Béni par sa clarté de supplice, nous sommes invités à venir à lui avec notre deuil, qui, psaume de la nuit, marche à nos côtés. Quand le jour se vide au crépuscule, quand s'ouvre le temps dépourvu d'images,
Les voix solitaires, l'une à l'autre, se relient. Les animaux ne sont rien d'autre que chasseurs et pourchassés. Les fleurs, plus rien qu'un parfum. Quand tout redevient anonyme, comme au grand début, tu vas parmi les catacombes du temps, ouverte à ceux qui sont proches de la fin. Là où les cœurs germent, tu t'enfonces dans les noires profondeurs. Déjà tu longes la mort, trouée, dangereuse, et tu débouches, glacée, ouvrant à demi les yeux sur lesquels une étoile nouvelle a déjà laissé son reflet. Tu es assise. Tu es assise à la fenêtre et la neige tombe. Ta chevelure est blanche et tes mains aussi. Et dans ce double miroir de ton visage blanc s'est maintenu l'été. Pays pour les prairies érigées dans l'invisible, boisson pour la nuit venue les gazelles d'ombre. Et gémissant, je m'enfonce en ta blancheur, en ta neige, d'où la vie s'éloigne aussi discrètement que les derniers mots d'une prière. Ah, m'endormir en ta neige, avec toute la souffrance dans le souffle brûlant du monde. Tandis que les contours délicats de ta tête déjà sombrent dans une nuit de mer pour une naissance nouvelle. Te voilà revenu au monde par la force spectrale des lettres qui ont palpé ton être. La lumière paraît et le bout de tes doigts rougeoie dans la nuit. Constellation de la naissance, faite d'obscur comme ces lignes. Quatre jours, quatre nuits, un cercueil fut à cachette. Un reste de vie aspirait et renvoyait l'air pour retarder la mort. Entre quatre planches gisait la souffrance du monde. Dehors grandissait la minute pleine de fleurs. Au ciel jouaient les nuages. Le mystère de la semence, une fois jetée, prend racine dans l'avenir et pousse. Bâle dans les Ardennes, quête souterraine d'une vision dans le cristal de roche, aurore dans le néant, sur la mer du sud. Tes amants tiennent le coquillage et son concert, des fonds marins à leur oreille. Une étoile s'ouvre à l'entrée. La lune a reçu visite. Le vieillard ne rentre pas chez lui. Une naissance tête la vie. La mer collecte des instants, ignore tout de l'éternité. Nous, le mouchoir, quatre vents, à l'extase, le tigre et le grillon dorment dans la berceuse du temps humide. Une fois, où soir oubliait le jour dans le rouge, sur la pierre de la mélancolie, je fondais l'avenir.
retrouvailles prénatales. Une mélodie faite de mer parcourut sa voie. Il y eut peut-être à l'équateur un poisson harponné pour payer dette humaine. Et puis mon toit retenu prisonnier que moi j'étais élu pour sauver avant de le perdre dans les énigmes. Jusqu'à ce qu'un dur silence tombe sur le silence, qu'un amour trouve son cercueil. L'homme est livré à son destin un temps si court, qui peut alors parler d'amour. La mer a des mots plus longs, et aussi la terre, aux cristaux en éventail, avec sa croissance prophétique. Ce papier qui souffre, malade déjà de la chanson, de poussière à poussière, enlevant la parole bénie, qu'elle ramène peut-être à son point magnétique. Mais qui donc vida vos chaussures de leur sable quand vous dûtes vous lever pour mourir? Ce sable qu'Israël était allé chercher, sable erratique, le sable brûlant du Sinaï, mêlé aux gorges des rossignols, mêlé aux ailes du papillon, mêlé à la poussière de nostalgie des serpents, mêlé à tout ce qui nous reste de la sagesse de Salomon, mêlé à l'amertume née du mystère de l'absinthe. Ô doigts, vous qui avez vidé le sable des chaussures des morts, dès demain, votre poussière sera dans les souliers des hommes à venir. La danseuse. Ton pied ne sait presque rien de la terre. Il danse sur un air de sarabande jusqu'à l'extrême limite, car ton geste est empreint de nostalgie. Où tu dormais, dormait un papillon, symbole clair de la métamorphose, à laquelle bientôt tu parviendrais. Chenille et chrysalide et déjà chose. Dans la main de l'Éternel, du sable est née l'étincelle. Ici, où dans le sel j'ai fait naufrage, ici, au bord de la mer, dont les nourrissons bleus, comblés de lune, s'allaitent aux âmes, ici, dans le sable qui dansa dans le zodiaque et de nouveau gît, mélangé en un chiffre à ce qui est encore à naître. Le dos tourné, tu apparais, encerclé par le vide obscur, panier dans l'attente des fruits qui le rempliront, et sur les voies métalliques des constellations prendront leur course, ou bien seront embarqués dans le vent coulis de l'amour. Je te tends mon souffle et je me détache afin d'habiter de nouveau un chardon qui jamais ne deviendra fleur.
On ne doit pas se permettre de souffrir à ce point, disait le voyant de Lublin. Et chaque mot, barré par minuit, retourné dans l'insomnie, tu l'entendais ailleurs peut-être. Là où une mesure était inventée pour le sans-mesure, l'amour dégagé de toute substance terrestre, le langage de météore interdit à une étoile. Et toi-même, tu étais hors de toi, ô voyant de Lublin. Ces siècles, poussés par le souffle, qui toujours tournoie autour d'un maître mot courroucé, secondes échappées pour piquer de la ruche du soleil, agresseur belliqueux, tortionnaire secret. Jamais il n'y eut pause dans le souffle comme à Ur, où un peuple d'enfants tirait sur les rubans blancs pour jouer à bal-sommeil avec la lune. Dans la rue, avec la hâte du vent, la femme court chercher un remède pour son enfant malade. Consonnes et voyelles crient dans toutes les langues « Au secours !» Il est un noir comme le chaos avant le verbe. Léonard recherchait ce noir, derrière le noir. Job était enveloppé dans le giron des étoiles. Quelqu'un secoue le noir jusqu'à ce que tombe la terre pomme finalement mûrie. Un soupir, est-ce là l'âme ? Sombre chuchotis du vent dans les blés. La victime est prête pour la souffrance. Les racines sont silencieuses, mais les épis parlent de nombreuses langues maternelles. Et le sel dans la mer pleure au lointain. La pierre est une existence de feu, et les éléments s'arrachent à leurs chaînes pour s'unir. Quand l'écriture spectrale des nuages ramène des archétypes. Mystère à la lisière de la mort. Mets le doigt sur ta bouche. Tais-toi, tais-toi, tais-toi.